Nyoe ibu-ibu, nyoe na nyang mutang-utang awai. Golom bayeue trok jinoe. Woi, inong teuh ka teungeut aneuk miet nyan ju lakée ilée. Nyan teuk woi nyoe sipa-sipa teungeut ya, jaga lôn, no? Ayah hai. Buka ya. Ayah hai. Nyang tujoh manyam teuk awak nyan pat. Tujoh toh dah. Jeulamé lôn nyan ho. Gohlom na. Pajan cit na mangat kupuih pajan na. Nyoe na kulakée malam nyoe, pajan na nyang pasti na pajan na. 2 buleuen teuk. Nyang kupuih 2 buleuen teuk beuna. Lakée bak lakoe tanyoe, sayang tanyoe meusangkot di akhirat tanyoe. Lakée doa nyoe. Tapi kalau ibu berkenan, jeulamé lakoe tanyoe, jeulamé tanyoe nyang ka imutang lé lakoe tanyoe ibu, peumeu'ah ju. Peumeu'ah. Peumeu'ah dong ju, bék lé lakée. Bunoe yue lakée teungku, nyoe ka yue peumeu'ah. Mubalek pikeran lôn. Takot lôn ipreh malum bak rot tu. Hana kutuho meungadu lôn inoe. Kon lagée nyan ibu, kon nyan, tapi peucit. Tujoh manyam icok meuh tanyoe lé lakoe tanyoe ibu. Kami berusaha untuk kalian, membahagiakan kalian. Han kamoe peudulian cu tapak jaroe kamoe, han kamoe peudulian cu tapak gaki kamoe. Han cu tuboh kamoe. Demi awak nyoe bahagia, dak hana le saboh rumoh, dak hana rayeuk kana teumpat awak nyoe meutudoh. Dak hana barô nyang honda-honda second kana kamoe mita keu awak nyoe. Dak hana luwah tanoh-tanoh biôk kana kamoe mita keu awak nyoe. Dubnan teukeudi maté kamoe hak milék awak nyoe. Dubnan kamoe meujuang untuk awak nyoe. Trok até lom awak lakée nyang mantong nyang tujoh manyam ah. Trok até. Oh, meulewat dah awak nyoe. Hana sayang lé geutanyoe, bang. Bék lé lakée, peumeu'ah ju. Tapi peumeu'ah lam até. Ya Allah, ya Tuhanku, jeulamé lôn ka lôn peumeu'ah, ya Allah. Hana lôn peusangkot lakoe lôn dunia akhirat. Tapi meunyoe ibayeue lôn cok cit. Lagée nyan. Bék kheun-kheun bak lakoe tanyoe. Lakoe tanyoe meunyoe takheun arok dah ya, galak dah. Sebab icok dilée kan, kon dibayeue ikheun. Cok ju nyan ilée singoh tapike, ha, lagée nyan. Kon lagée nyan cara cok kan? Cok ju ilée singoh tapike. Singoh tapike kon bayeue. Lagée nyan kita peugah. Lagi tanyoe, peumeu'ah ju. Orang yang mati-matian berjuang untuk kalian yang bukan anak ibu kandung kalian sendiri. Ureuëng nyang mati-matian berjuang untuk kalian yang bukon bang kandung awak nyoe tapi beda. Tapi mati-matian kamoe berjuang untuk awak nyoe kakak ibu, tidak lain adalah suami kalian sendiri. Lakoe tanyoe ka. Hana ureuëng laén, makcik. Lakoe tanyoe aku. Cuba keukalon lakoe tanyoe nyoe woe inong teuk. Ka teungeut aneuk miet kon ka teungeut lakoe tanyoe. Kote ka teungeut jok pudek lampu, jok kalon bak muka lakoe tanyoe beutôi, ada kalon, jok kalon. Na lagée rupa ureuëng lom, jok kalon. Ancu. Bulée idong meusipeuet. Misé sineuk-sineuk sapat. Jok kalon. Babah sangat deungoe teuhah galak-galak. Oh ya Allah ya Karim. Mata siblah teupet, siblah teupeuak. Boh, boh. Inan keu tateupeue kakak. Nyoe kenapa ini terjadi pada suami kita? Uap kelelahan, kelelahan di ketika siang hari mereka bekerja. Uroe jinoe santiang dah. Maka oleh karena demikian kakak-kakak lôn ban bandum, sayangilah kami. Ha, geuh nyan jih. Bék meukaiju lakoe tanyoe ka galak tanyoe keu lakoe gob. Nyan jih. Kalian yang cantik-cantik, kadang kalian lihat suami kalian itu agak-agak ka laén biuk warna kulét ih. Lagak awak nyoe ngon keureuja kamoe, ha. Beudak awak nyoe ngon keureuja kamoe, jangan sampai kami hancur, kalian tinggalkan kami begitu saja. Khianat kalian. Bék galak lakoe gob. Lakoe gob agam, lakoe tanyoe agam cit, peue na bak lakoe gob, na cit bak lakoe tanyoe, ha. Lakoe tanyoe ék keureuja, lakoe gob ék keureuja, lakoe tanyoe ék cit keureuja, peue urusan dak, peue payah dak. Sama cit. Lakoe lôn ka hanco dah, Bu. Dengar kalian. Hanco kamoe lheueh meukawen ngon awak nyoe. Awai dilèe ganteng kamoe. Seugot saboh. Ôk meusebeng. Pakai beudak pixi kamoe. Ganteng kamoe. Kalau hana ganteng kamoe, tak mau kalian nikah dengan kami dulu. Ganteng kamoe. Pajan hanco kamoe, ôk hana kamoe teumeuseugôt lé. Lheueh meukawen ngon awak nyoe. Oi, nyoe. Lheueh meukawen ngon awak nyoe. Ôk hana teumeu kamoe koh lé. Ka lagèe jumpung padi, jumpung geumutôi. Nah, keu nyan kamoe. Maka hargai kami. Kita juga begitu, Pak. Bila tanyoe ka na péng biôk moto ka taék, bèk lé takeureuléng inong laén. Inong tanyoe na. Hana jih. Inong jih. Hana jih. Beda keuneuk inong laén. Beda keuneuk inong laén. Seng dong. Walaupun kalian menikah satu lagi, ingat, suatu saat kita pasti akan kembali kepada peurumoh tuha. Yakin keu awak nyoe. Istri tua itu tak ada, hana banding. Nyang udép susah sigoe ngon tanyoe, nyang udép phôn sigoe ngon tanyoe, tahu betul dia karakter kita. Sementara yang kedua, ka kaya tanyoe, iteupeue keu tanyoe. Tanyoe apa jih dah? Ingat keu inong tanyoe. Ilôn kon salah lôn Teungku do, salah jih Teungku, kon beulaén do, watèe kujak bak warong, ipeuék-peuék bulèe matai bak lôn Teungku. Mak olahraga Teungku, ipeuék-peuék bulèe matai bak lôn. Eh, Kang. Janda yang kalian suka itu, dengar nih, dengar. Janda yang awak nyoe galak jinoe, nyang na lipstik, beudak, ipakai skincare jinoe nyan, yoh gohlom meukawen ngon awak nyoe. Ujoe tes nyoe hana peuti. Lheueh meukawen tanyoe ngon nyan singoh han leubeh 2 buleuen, ijo jih ngon inong tanyoe. Ujoe kalon. Meunyoe gohlom, oh. Ini realita, bang, fakta, bahkan survei membuktikan. Ha, cak lontong keu lagèe nyan. Ya kan? Kenapa? Lôn Teungku, teubeutôi jih han lôn Teungku, ipeuék-peuék bulèe matai bak lôn Teungku, nyang kai galak lôn keu jih Teungku. Watèe ipeuék bulèe matai, bli mata tanyoe bak jih, ipeuék lom. Heh, keu tiga. Peue? Ma keuh? Nyan maté mak ayah kalon di badan nyoe. Mak gawat tak gobang. Nyoe hana bang sigoe ipeuék, tanyoe lagèe ulèe itiek ansa sujud, sujud. La ilaha illallah. Ingatlah kepada anak-anak kita, bang. Cuman kadang kalian perempuan bila terlalu keras kepada kami, mungkin batin kami bisa berbalik ke lain hati. Sebab na siteungoh inong kreueh that cit ngon lakoe. Hanjeuet sagai teubiet lakoe. Kan? Na ya? Na. Hana bebas kamoe. Eh. Kadang tawoe rumoh ureueng chik tanyoe hanjeuet. Taduek ngon-ngon tanyoe sigoe-goe lam sibuleuen sigoe hanjeuet. Kalau sabe-sabe oke lah, kalau sibuleuen sigoe hanjeuet. Tajak keu mawe kadang sibuleuen sigoe hanjeuet. Padahai awai tateupeue keu kawe daripada keu jih. Awai takeu mawe daripada meukawen ngon jih. Sekali-kali berilah izin. Kami takut kepada kalian sebenarnya. Rata-rata tanyoe lakoe takut keu inong. 95% laki-laki itu sebenarnya kon takut teubeutôi jih, nyang keu baper bawa perasaan. Takut keu inong. Banyak kami suami berbohong di luar sana demi membahagiakan kalian. Teungoh duek kamoe bak warong ngon-ngon. Poh 11 gohlom kamoe woe. Trok WA dari inong tanyoe. Teng, teng, teng. Ikut tiga. Tabaca. Pat jinoe. Meuteun apah tanyoe. Gadôh mangat rasa kupi. Nyoe bak warong teungoh lôn duek ngon-ngon siat, sabab ngon teungoh beungoh keu meuwoe Banda Aceh. Ijih inoe tinggai di warong inoe, kemudian lôn duek inoe siat ngon jih kupeungon ka trép hana meurumpok. Takirém. Takalon tarang nyang kupi, takalon cit nyan, takalon meungetik, meungetik, teungoh meungetik. Preh. Treng itamong. Tup tabuka. Hana teuingat, wow. Nyoe meunyoe nyoe lagèe nyoe asoe WA, bang, yakin keuh, bang? Yakin, bang, tapeungeut ngon tanyoe, bang. Ibang dik oh hana bisa trép bandum ongkah. Kon peulaén bang, aneuk di rumoh kureueng sehat. Padahai kon aneuk kureueng sehat, nini pelet teungoh meungamuk. Ya kan? Berbohong kami di luar sana untuk kalian bisa bahagia. Itu. Maka janganlah terlalu keras kalian kepada kami suami. Slow dong. Mana sekarang, Bang? Ya kan? Di warung nih, Dek. Lagi duduk sama teman, besok dia udah balik ke Banda Aceh. Oke lah, Bang. Temanlah dia sampai pagi, Bang. Sampai besok nggak Bang pulang, nggak apa-apa juga, Bang. Ha, geuh nyan. Nyan seunang that até kamoe, ah. Na duho kamoe mé, kamoe peudeuh bangon lagak kalon lé, oh, seunang até nong lagak kalon, lagak nong lagak kalon. Meunyoe kumeungon ngon kah, trok beungoh jih hana woe keunoe. Inong kah lagak nyan. Bangga kami suami. Terkadang berapa banyak kami putus dengan teman-teman kami, putus kontak demi kamoe peutimang awak nyoe. Jangan terlalu keras juga. Ndak indah. Saling pengertian. Geuh nyan jih. Ilôn Teungku, kalau seandai jih meurumpok ngon lakoe lôn, meurumpok ngon ngon di Teungku, hana lôn dam watèe jih, watèe lôn meurumpok ngon ngon lôn Teungku, ka idam. Eh, nyoe deungoe ilèe. Kalau kami bertemu dengan teman kami, nggak kewajiban kalian tam kami. Tapi kalau kalian keluar rumah, itu kewajiban kami tanyakan, "Ke mana kau, Dek?" Tanya jih wajéb, nyoe hana teudeuk agama. Nyang kewajiban kamoe. Maka, ya, di akhirat nanti kebanyakan laki-laki duduk di neraka Allah itu bukan karena tak sholat. Bukan karena hana sumbayang, hana puasa. Tapi peucit, kebanyakan laki-laki yang duduk di neraka nantinya, ibu bapak, seorang suami yang tak merasa cemburu kepada istri ketika istri dan anak mereka bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inong teubiet malam, lakoe slow dong. Inong hana sumbayang, didiamin aja oleh suami. Ini yang jadi masalah. Sebab nyan kamoe diadili singoh oleh Allah Ta'ala. Bila kami masuk ke surga Allah, kalian nanti masuk ke neraka, kami akan ikut kalian nanti bila kami tak menunaikan kewajiban kami terhadap kalian. Tapi kalau awak nyoe tamong lam syuruga, kamoe tamong lam nuraka, awak nyoe hana ikot kamoe, tinggai peugah bye-bye. Selamat tinggal, Bang. Ha, gét-gét keu bang inan, Bang. Hana kaitan ngon awak nyoe. Lakoe tamong nuraka. Inong tamong syuruga. Teunang tanyoe até icing. Hup icing. Pulan bin Pulen dari ie meulé ék keunoe. Tanyoe cit ka susah tanyoe. Cit ka tateupeue, sim hana. Pajak maté. Plat cit ka jameun kon hana aju. Di donya seumayang tan meujudi, oh tanyoe meuinong, oh tanyoe meusabu-sabu, teuka puasa meusiuroe tan. Tanyoe mayang geuhui mangkon gét buet. Pulan bin Pulen dari ie meulé jak keunoe. Awak nyang turi-turi keu tanyoe cit ka ikheun-kheun. Ah, kara, kara. Nyan, nyan, nyan. Aju, aju, aju. Ka meunurot kaki banyak. Yakin lôn, yakin lôn hana seulamat. Cit oh hana seulamat. Bèk gob meutanyoe yakin hana seulamat tanyoe. Eh, teupeue tanyoe, ya Allah, Tuhanku hana seulamat, ya Allah, hana seulamat. Tuhan hana seulamat, ya Allah. Eh, dari ie meulé, bang, ah. Oh, ni. Kaji dah cing nyoe. Jeuet meunegah, talon sampai acing dia. Dia jatah. Ya, apalah, cing-cing lah. Cing. Lagèe nyan icing lé malaikat, geucing lé malaikat, jitron blah wie jak bak tanoh. Kheun lé malaikat, "Mak, bang, anco dak buet bang di ie meulé nyan." Anco. Kita nyan salah meutuku, kita jaweueb biuk malaikat. Mayang na? Gogo na malaikat, gogo na. Uroe raya pih na kujak teubiet malaikat. Puasa? Lôn binéh laôt tinggai payah puasa grah tu. Laôt je tinggai karat tu tinggai. Meusiuroe hana bang. Keu hana meusiuroe bagi masuk hana bagi. Na puasa sikan uroe nyan ikut kali. Buka je. Ih. Cu cit bang eh. Lôn Sabang tinggai kan. Emilia Sabang. Meujudi, meujudi ureueng nyan bang, ilôn kon galak lôn mereka tu. Awak pakat-pakat lôn, awak main chip. Ujoe-ujoe teugok ilôn HP Android dah hana carong lagi peurunoe di awak oh. Teugok-teugok, teugok-teugok, nyan chip hana bisa main lé, nampak bongkar ku slot mah. Ina cak habis mangat cit ka tiga gol menang, tiga gol talu, gol menang, tiga gol talu. Pi le talu ngon menang, pi ku karak cit aju deh pakon macam lagi nyan. Jadi bang, peue jadi malaikat nyan ka habéh ku mengaku ah. Ureueng laén nyan mengaku dah. Lé tu. Ata gob na bancok bang, pantang meulikot ngon gob. Mangat ata gob. Laén. Kadang-kadang malaikat geuh nyoe lôn putôh, lôn peureulèe grek, hana grek ku arau nyoe saboh ha. Na grek gob likot moh ku peuplueng nyoe saboh ilèe ku cèk laén. Bang keudeh bang. Keudeh, keudeh. Ma pajan cit, nyoe kon jinoe, keudeh ju. Lam nuraka. Ilikot nyan, inong tanyoe. Pulan binti pulen dari Imeulé, keunoe. Tanyoe ibu bapak ahli majelis taklim kakak. Sumbayang han tatinggai. Keu lakoe tataat walaupun jih hana sumbayang. Hai kan? Duduk kita di atas dacing itu. Ha, timang. Ka siap ka? Dah malaikat. Jeureunih dah i muka ka? Ka taman biuk malaikat. Alhamdulillah. Gèt. Meunan cing lé malaikat, srot ditôn blah neuen bacut. Alhamdulillah. Kheun lé malaikat watèe nyan, "Alhamdulillah walillahil hamd." Makcik, "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong gata lam syurga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Tamong, tamong, tamong. Tamong dalam syurga, Ibu. Teutanyoe tamong lam syurga, na tapeuduli lakoe nyoe lam nuraka? Ha? Han tatanyong bak malaikat, lakoe lôn bak malaikat. Ha? Meulimong han tatanyong. Meuteuingat han. Ada ihôi lé lakoe nyoe umpama jih, "Mai nyoe lôn." Oi, na. Keu nyan ada ya? Lôn keudeh bau. Lôn nyoe kiban nyoe. Kiban-kiban nyang gèt ju inan. Oh, Teungku, inong lôn hai tem lagèe nyan, Teungku, inong lôn sayang keu lôn, Teungku. Kamoe ka lheueh janji di dunia dan di akhirat, Teungku, sayang sabe sayang. Bang, sayang hai donya, Bang. Di akhirat hana sayang. Di akhirat soe keu meusayang-sayang, apui nuraka lawan, soe keu meusayang. Keu meuwak puan na lah nyan. Hana sayang. Putôh gaséh sayang lakoe keu inong, putôh gaséh sayang inong keu lakoe, putus kasih sayang anak kepada orang tua, orang tua kepada anak, hilang. Bèk di akhirat, kakak ibu lôn tuan ban bandum, gaséh sayang inong bak lakoe, di donya nyoe bisa putôh gaséh sayang inong bak lakoe. Meunyoe lakoe hana péng, bèk ilèe ngon apui, Bu. Hana péng. Betapa banyak istri meninggalkan suaminya yang kere. Itinggai nyoe. Teungoh malai bungkôh dah itinggai aneuk, ureueng nyang brat-brat keu maté nyoe na. Hai kan? Putôh gaséh sayang. Makanya adik-adik yang muda-muda deh, kerja kalian. Watèe meukawen teungoh mangat awak nyoe. Bèk lé main slot. Nyan bieu-bieu keunan, bieu-bieu keunan. Tak menjanjikan kebahagiaan bagi kalian itu. Boleh, bang. Beuna péng, keureuja beuteutap. Cleaning service tu enggak masalah, pokok keureuja. Kan piléh-piléh boh bak jalan tu, hana masalah. Rot keuneuk tacok ata gob. Keuneuk tacok boh, keu ata gob. Lôn hana peureulèe péng, Teungku, sabab kamoe ka lheueh janji setia sehidup semati, Teungku. Lôn keuneuk kawen, kamoe ka lheueh janji, lôn peugah bak jih lôn hana péng, hana masalah, ikheun tanyoe cinta sehidup semati. Hei, dek, deungoe beugèt. Deungoe nyoe. Cinta-cinta hana, hana cinta. Bohong itu semua. Bullshit. Hana, ya. Tak kalian temukan cinta yang sejati selain daripada cinta dan kasih sayang orang tua terhadap kalian sendiri. Nyan nyang na nyang sejati, laén hana. Hana ipeugah peue bak tanyoe lôn sama-sama sayang bang, lôn hana peureulée keu péng bang, nyang peureulée lôn keu bang, bang baneng. Ndak ada itu, mana ada, ndak ada itu. Yakinlah kalian. Meunyoe hana péng, meunyoe ka deuk trok 3 minggu, peue cinta, cinta peue, cinta peue? Cari uang kalian. Tapak péng. Jak bak beuet jangan tatem lé. Kawai malem nyang keu tuku. Kalau kalian yang masih ngaji, nyoe adik-adik lôn tuan yang kalian masih di dayah, masih di pesantren, cari ilmu terus, ngaji, ngaji terus. Ayo, bèk pike-pike keu inong. Singoh kon meunyoe ka malem, meunyoe kon awak nyoe pike keu inong, inong pike keu awak nyoe. Ngon-ngon mak inong pike, "Eh, item rah tungku ngon aneuk lôn peuh hana, eh, item peuh hana, eh, item peuh hana." Hai kan? Akhirnya ini, kadang nyang mantong-mantong buet-buet ju. Bèk kadang-kadang ngon WA jinoe. Mapai-mapai ju, mapai-mapai ju, beuet-beuet ju, mapai-mapai ju, beuet-beuet ju, mapai-mapai ju, beuet ju. Ngon meukawen ju, tanyoe nan ju, ju nan ju. Hai, lôn ilèe boh, karat ju ilèe, lôn ju inong tong ilèe peugah nyan. Umu-umu 37 meukawen. Man awak nyoe. Ha, malem. Nyang han tem jak beuet kiban guk, jak péng, bantu dayah singoh meunyoe ka kaya. Jak beuet pih han. Tina dayah lagèe bantu pih han tajok. Mako hancô dak buet tanyoe. Kalau han jeuet tanyoe keu ureueng beuet, bantu ureueng beuet dong. Ngaji, minta. Oh, Teungku, uang itu bukan segala-galanya, Teungku. Beutôi lagèe awak nyoe kheun, lôn teupakat cit uang nyan bukan segala-galanya. Tapi perlu digarisbawahi, segala-galanya kehidupan di dunia pakai uang. Dari hal yang paling besar sampai kepada hal yang paling kecil pakai uang. Jak seumayang bak masjid, pakai péng. Ngon bloe bajèe, ngon bloe ija. Ujoe jak seumayang bak masjid, bajèe han, liweue han. Bulat geuradong ikot imum na. Allahu Akbar, dia likot. Teungku imum hai depu tanyoe nyan. Rukuk, Teungku imum rukuk, tajud sujud. Deuh-deuh tu mah dong kandon. Watèe saleuem Teungku Imum, nyan ju phon ikalon. Hana jadeh saleuem keudua. Saleuem keu phon ma keu kajak keunoe. Tanya ya? Meunyoe hana bajèe lam seumayang, seulamat. Gohlom trok saboh rakaat, kicik telepon ju ketua pemuda. Pat jinoe. Rumoh bak keuchik, ka pakat ngon peuet droe, ka meutalô sigoe. Butuh kita uang. Menikah butuh uang. Nyang gohlom-gohlom meukawen, meuh 4 juta leubeh nyoe. Kalau hana awak nyoe peusapat jinoe maté plat awak nyoe, yakin kok. Peuet dua. Untuk baroe peuet dua. Mai Sabang hom kadang beda meuh. Peuet dua. Peuet dua kali 20. 90 juta beuna péng keu jeulamé dong. Gohlom keu peunuwoe. Mah han teuingat tanyoe. Teukeunong meukawen 20 manyam. Nuwoe lom. Teumeuteue napah tanyoe. Yah tanyoe siteusak napah hai. Kalon tanyoe hana péng. Yah hana péng. Mah han teusak napah. Han ipeukawen ka tuha. Aneuk peukawen hana péng. Keuluwarga inong 20 manyam. Nyoe ék 20 manyam, ék, meunyoe hana ka geubèk. Geutanyoe meunyoe hana ngon nyan pih hana ék tanyoe. Makanya peusapa apa? Adik-adik. Yang kalian suka main slot, udah boleh berhenti. Judi kalah buat membuat kita penasaran, menang membuat kita menjadi ketagihan. Hana ureueng nyang kaya ngon judi deh. Han bangga tanyoe, han seunang tanyoe lam keuluwarga meunyoe galak-galak main judi. Betapa banyak keluarga hancur disebabkan oleh judi. Betapa banyak anak-anak terlantar disebabkan oleh orang tuanya suka berjudi. Kayaknya abang tamban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka jeuet piôh, terutama adik yang muda-muda gohlom meukawen. Jaga awak nyoe, jaga droe awak nyoe. Meunyoe jak bak jalan meu-mé Honda, bèk peuleumpat-peuleumpat Honda. Awak nyoe gohlom meukawen. Peuleumpat Honda hana peugalak dah tanyoe, peugah lagak lagèe nyoe, hana peugalak dah tanyoe. Mantap kah, mantap kah, mantap. Ah, jungkat laju dah nyoe. Saboh ban honda. Teukeudi rubah patah gigoe, soe nyang tanggong? Kon tanyoe cit, ha. Nyoe adik-adik nyang gohlom meukawen, nyang muda-muda, adik kalian yang laki-laki, kalau tak punya gigi, siapa mau sama kalian? Nyoe adik-adik nyang inong-inong hana gigoe, jak lamar awak nyoe, tem awak nyoe. Hana keuh peuadok tanyoe. Watèe ikem kong gleh seupôt deuh. Lagèe tamong lam gua Hira ai. Jangan. Oke ya, baik-baik. Jak meu'en biasa-biasa tu. Insya Allah dengan demikian aman kita. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Kan? Jadi ibu bapak, itulah kelebihan daripada kita umat Nabi Muhammad, diberikan oleh Allah miet amalan, kemudian banyak labanya, banyak fadilahnya. Mewakafkan Al-Quran. Ya kan? Seiring Al-Quran masih dibaca dengan wakaf kita itu, pahalanya mengalir selalu kepada kita. Tawakaf tanoh untuk pesantren, tawakaf tanoh untuk dayah, tawakaf semen untuk masjid. Selama semen masih dipakai, selama itu pula pahala akan selalu sampai kepada kita. Dan nyoe ibu-ibu, teman bandum yang dimuliakan oleh Allah. Kita laki-laki sebagai suami seorang pemimpin. Ingat abang lôn tuan bandum, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Wali kota akan diminta pertanggungjawaban atas kota-kota yang pernah mereka pimpin. Keuchik camat akan geulakèe tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh ateueh kecamatan yang pernah beliau pimpin. Pernahkah amar ma'ruf nahi mungkar ataupun tidak? Sidroe keuchik geulakèe tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Apakah dia pernah memerintahkan amar ma'ruf nahi mungkar kepada rakyat dan masyarakatnya? Bila tidak, maka bak watèe nyan keuchik akan geulakèe tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Ha, nyoe keu nyoe. Makajih nyoe bak keuchik, yue awak nyoe. Masalah item urusan 24, pokok ipakat, ajak. Jamaah tanyoe, jak majelis taklim. Jangan bosan, nyan dong. Supaya glah jadi pengadilan Allah singoh. Geuhnyan ji. Keuchik? Padum thôn nyoe keuchik? Lapan. Trép dak kah? Dua boh periode malaikat. Mangat tak awak ngon lôn malaikat? Periode. Berapa orang? Ramé malaikat. Pernah amar ma'ruf nahi mungkar? Lôn urusan adat malaikat. Bukan Islam kah? Islam. Punya wewenang? Punya malaikat, saya keuchik. Meurumpok awak nyan teungoh main slot na katam? Hana malaikat, ureueng teugogô na cit inan. Umpama. Nyoe hana, alhamdulillah. Awak nyan duduk bak pantai bukan dengan mahramnya. Kau berada di sana, pernah kau larang? Ndak, malaikat. Urusan orang mana ada kita pula, malaikat. Itu urusan pribadi mereka masing-masing. Kau pemimpin. Pemimpin diminta pertanggungjawaban atas apa yang kamu pimpin di dunia. Hari ini, kau tak lewat menjadi pemimpin, maka duduk di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Maka layak bagi sidroe keuchik jak tam ureueng duek bak pantai. Sangat-sangat baik bagi seorang keuchik atau seorang camat geupeugah peraturan yang baik menurut syariat, yang dianjurkan dalam syariat. Kita jangan membantah. Nah, aneuk-aneuk tanyoe nyang duek binéh-binéh pantai, umpama jih enteuk kon itam lé bak keuchik, itam lé ketua pemuda, bèk inan, bèk inan, bèk inan. Bèk inan. Trok mak, mak agak garang lé u. Ka tam lôn, ka tam lôn. Galak-galak ai. Nyoe meudesya ngon Tuhan, ngon desya ngon kah, ngon kah, kah ngon dia, kah ngon dia, aneuk lôn ngon kah. Ngon kah. Hana isa lagèe nyan. Nyoe ibu apa? Nyoe teukeudi na ureueng chik lagèe nyan apa? Ada nyoe waju, hana peue, hana peue panyang lé ah. Keubek tam lôn. Hana payah tam. Tanyoe woe ju. Singoh beungoh iduek lam tam lam, trok lam uji woe lam. Singoh beungoh iduek lam tam lam, woe lam. Dia nak nyandong bèk bantah. Nyoe tabantah karu. Keupayah tam, aneuk kutam, keupayah inoe. Lagèe nyan jih, woe ju tanyoe. Pakat ketua muda, ketua jak woe. Aneuk peue dah karat noh, nyoe ilap noh. Si basa-basa kurong si oh dinoe. Woe tanyoe. Singoh nyan na tam lam, singoh nyan na tam lam. Bèk peudeuh droe. Ah, ai dak tam ya. Mak ai mantong hana ita. Oh, bèk lagèe nyan. Tanyoe peuleueh keuwajiban tanyoe. Kon masalah tam hana tam nyan. Masalah tapeuleueh keuwajiban tanyoe di peungadilan Allah nantinya di akhirat. Maka kamoe agam nyoe, ibu bapak, sulit masuk ke surga Allah. Payah dibandingkan awak nyoe. Awak nyoe nyang paling mudah tamong lam syeuruga Allah. Kamoe, toh kamoe peutimang desya kamoe. Toh kamoe peutimang keuwajiban kamoe lam keuluwarga. Toh kamoe peutimang pangkat dan jabatan kamoe watée mantong udeb lam donya. Meupayek-payek, meulapoh-lapoh kamoe di akhirat nyoe. Meukarat nyoe. Cuman nyang na leubeh kamoe, teukeudi awai awak nyoe tamong lam syeuruga, terpaksa kalian wanita menunggu kami suami kalian, walaupun kami lama di neraka. Nyan nyoe awai awak nyoe tamong syeuruga, kan? Teupaksa preh kamoe. Preh ka pintu. Keu lé bidadari dan dayang awak nyoe. Kiban kak, na deuh-deuh bang iwoe kak? Hana. Trép oh saleuem bang ka, ha, kong beulaén dah seulama meukawen ngon kak hareuem hana teubiet musalam sigoe. Seulamat kadang ah. Preh. Ha, awaknyan preh. Tapi kalau kami yang masuk ke surga, kalian di neraka. Hana kamoe preh awaknyoe. Teubiet-teubiet ha, bak bèk. Kamoe na para bidadari, tujoh droe saboh teumpat éh. Inan kamoe ju. Awaknyan teubiet-teubiet, ha, ka keuhan. Nyan urusan awaknyan. Inan ma leubeh kamoe biôh. Geuh nyan. Makanya ibu-ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pimpinan dalam rumah tangga itu suami. Suami wajib memerintahkan istri untuk sholat. Wajib, walaupun dirinya tak sholat. Tanyoe lakoe hana seumayang, inong yue seumayang, aneuk yue seumayang. Seumayang kah? Mai tanyoe. Lôn laén. Peue laén lah. Meunyoe lôn hana seumayang, hana meusangkot kah. Meunyoe kah hana seumayang, meusangkot lôn singoh tangkurak kah, ha, ka seumayang. Geuh nyan jih. Kita seorang mukmin, seorang muslim, walaupun kita bermaksiat, wajib kita melarang orang lain untuk maksiat. Tanyoe ureueng meu'en judi, meunyoe na ureueng meu'en judi sampoe tanyoe, dam jih, wajib dam. Ikah bèk kamen. Mai bang, bang laén. Pokoknya bang bèk kamen. Dam. Tanyoe walaupun tanyoe mantong maksiat, nyang maksiat goh dam. Dam. Keupeue jak dam lôn? Bang dam meu'en. Ilôn kudam kah mangat lheueh lôn di akhirat singoh dua boh lheueh lôn. Setidak singoh lheueh bak kudam kah. Meusangkot lôn bak buet lôn. Aséng lôn kah. Meunyek-nyek dak udép kah. Lambung lam laôt deungon lheueh. Nyan dah jih. Dam jih. Tanyoe hana seumayang, na goh hana seumayang, yue seumayang. Seumayang, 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 seumayang. Yue inong seumayang. Ha, geuh nyan, aneuk yue seumayang, bang. Dan didik, ajarkan anak kita tentang salat. Insya Allah, dengan demikian, istri nanti akan menjadi istri yang salehah. Anak kita pun akan menjadi anak-anak yang salehah di kemudian hari, saleh dan salehah. Ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen bulan Syawal nyoe. Jadi, mari sama-sama geutanyoe menyambung tali silaturahmi sabe-sabe geutanyoe. Na nyang mupake sabe-sabe geutanyoe nyang lagèe geupeugah lé Pak Keuchik. Ini kan baru siap kita itu pileg ya. Pemilihan caleg, kemudian pemilihan macam lah gajah guda. Na nyang selisih paham, abang-abang lôn nyang caleg talu bang. Peumeu'ah laju. Péng-péng awak nyoe nyang ka icok lé awak nyoe peuidin ju keu nyan. Hana peupreh lé ipulang, hana ipulang lé, maté hana ipulang. Peumeu'ah ju. Keu nyan jih. Ngieng jong watèe, "Ya Allah, Tuhanku, péng lôn icok lé awak nyan. Ka lôn peuamphon donya akhirat, ya Allah, hana lôn peudesya awak nyan donya akhirat. Dah hana itôb lôn han kheueh. Ka lôn peuamphon, ya Allah." Geuh nyan dong jih. Tim-tim sukses nyang hana-hana bagi péng caleg tapeuhabéh droe-droe tanyoe jak lakèe meu'ah. Lagèe nyan. Kon na tim-tim sukses kan. Jok 20 juta bagi 10. 10 juta, mutam-mutam, mutam-mutam habéh. Keunan nyan. Nyang lakèe meu'ah ha. Meunyoe na péng pulang balek. Nyoe ibu-ibu meunyoe na nyang le cok péng roh nyan pulang balek jeuet cit. Leubeh gèt. Hana lé teungku ka habéh lakèe bak ayah aneuk miet. Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Ingat ya, Péng 300, péng 200, péng 1 juta nyang tacok nyoe ibu bapak, kita beli beras, kita beli nyoe beli jih, dipajoh lé aneuk tanyoe, dipajoh, tapajoh tanyoe, dan nasi itu menjadi darah daging bagi kita, dan ketika itulah tubuh kita beu-o untuk ibadah kepada Allah. Pakon? Karena tumbuh dia daripada sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian, kalau na péng, pulang balik, nyang hana tok-tok pulang balik. Bak awai lom tapulang, ai lôn nunggu bak awai lom. Bak awai keu bak awai. Ilôn tugaih lôn peugah. Setidak jih di malaikat singoh na peue lôn peutanggong jaweueb, ka jeuet. Na ceuramah di Sabang Teungku Ismail, Ismail? Na malaikat. Di Imeulik? Na malaikat. Na teupeugah yue pulang péng caleg nyan? Na malaikat. Pakon hana pulang? Batat tungang malaikat. Habéh. Selesai lôn. Ilôn kan peuglah-glah droe jih. Nyang meu'en glah-glah droe jih dong. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen daripada Aidil Fitri, halal bihalal, menghalalkan kesalahan saudara kita terhadap diri kita, dan tamat tatem jak lakée haleue desya-desya tanyoe bak syedara tanyoe. Peumeu'ah desya lôn, bang. Tapi ingat, kalau dosa yang berkaitan dengan harta, wajib peugah. Jak bak caleg. Peuampon desya lôn, bang. Péng bang 300 nyoe lôn cok. Tapi hana kutôp, bang. Oh, ramé bak jok, bang. Kusampôh mandum teumasok ata, bang. Hana kupantang, bang. Teungoh meukarat dak pada nyan. Bang, peumeu'ah desya lôn, bang. Alhamdulillah, meunyoe ka lagée nyan ka mengaku ka kupeumeu'ah. Teungoh-teungoh lagée nyan lom. Rencana, bang. Hai. Peugah jih. Peumeu'ah desya lôn, Pak. Kaméng bapak nyang saboh umpung, Pak, lôn tukang peusoh, Pak. Kon teukeupak ya, Pak. Mak kah peusoh. Mutatat jaroe. Habéh kacau. Sip han, Pak. Woi, nang kusambung lah baru aboh ti. Kepak peumeu'ah desya lôn, Pak. Jawa peumeu'ah desya lôn, Jawa. Han kupeumeu'ah. Ka jeuet hana Jawa peumeu'ah. Nyoe ka lôn mengaku. Kaméng Jawa lôn bayeue. 15 boh hana ka tinggai meusaboh. Nyang untông umpung hana lagot, ya, Bang. Nyang lagot umpung, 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 kupeue lam moto nyan. Padum ka peubloe nyan? 15 juta, ya, Bang. Jeuet cit, nyoe karena kah ka mengaku, kah bayeue 14 juta nyoe. 1 juta diskon. Diskon mengaku. Gét, ya, Bang. Insya Allah teungoh lôn bayeue, ya, Bang. Hana kubayeue sigoe, ya, Bang, kubayeue biôk-biôk. Nyoe teutap lôn bayeue. Lôn ngieng tobat bak Allah Taala. Ya, Bang, peuampon desya lôn, ya, Bang. Nyoe ateueh na utang lôn. Maté tanyoe, Bang, gohlom sempat tabayeue umpama jih. Maté tanyoe gohlom sempat tabayeue. Allah nanti yang akan membayar kambing ini di akhirat. Nyoe leubeh ureuëng mengaku. Allah sangat sayang kepada orang yang jantan mengakui kesalahannya. Nyoe lôn bayeue, ya, Bang. Tapi lagée nyoe, ya, Bang, kon. Bék, ya, Bang, peugah-peugah bak gob, oh. Bak keumpala ilôn di Imeulik, aneuk lôn inoe, inong lôn inoe, mak tuan lôn inoe, bang lôn inoe, malée lôn, malée syedara-syedara lôn. Nyoe ka lôn mengaku, bék, ya, Bang, peugah-peugah bak gob, oh. Teunang ka, hana, ya, Bang, peugah tu. Ya, Bang, kawin cit, ya, Bang, cok ata gob. Teunang ka, hana, ya, Bang, peugah. Man beda kah ngon ya, Bang, kah ka mengaku, ya, Bang, hana, ya, Bang, mengaku. Nyang dua boh kaméng aku ada ya, Bang, nyang kacau ada. Nyang kena ya, Bang, peumeu'ah, aku ada. Ya, Bang, nyang pi meuijan neng cit buet. Gé nyan ni ji. Lakée meu'ah. Akhirnya, ya, minta maaf sesama kita. Sil man qata'ak, sambung tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu, maka pahalanya lebih di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Ini, sambung, sambung, sambung. Nah, ureuëng nyang mupaki ngon tanyoe, tanyoe tajak bak inong. Inong tanyoe salah, ipeusalah tanyoe, tanyoe lakée meu'ah bak inong tanyoe. Nyang leubeh gét, ka peumeu'ah bang di, ka silap bang. Hana banduri kah meuburuk. Ka peumeu'ah bang. Bagah meu'ah, lakée meu'ah. Tapi biasanya agam mangat lakée meu'ah hai. Hana ego. Ka jeuet lôn salah, peumeu'ah desya lôn. Silap lôn. Gét. Inong walaupun jih salah payah lakée meu'ah. Payah jih lakée meu'ah. Adak meulakée meu'ah meukayét. Oh, keu salah lôn, peumeu'ah desya lôn, singoh tanya, singoh tanya, bék lagée nyan cit ngon lôn. Jih, jih tamah. Ha, kan? Ha, keu nyan. Jadi walaupun inong tanyoe nyang salah, tanyoe lakée meu'ah bak inong tanyoe. Ini bukan siapa yang salah, siapa yang tidaknya. Siapa yang lebih dulu mau memperbaiki hubungan, nyoe yang lebih pahala di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ibu-ibu lagée nyan cit. Kalau seandai desya nyang paleng le tanyoe kakak, nyang keu desya ngon ureuëng nyang paleng toe ngon tanyoe. Meunyoe tanyoe sidroe inong malako. Nyang paleng toe. Makanya lakée meu'ah. Bék tapreh sithon dua go. Kadang hana trok watée maté. Leubeh gét lakée meu'ah 3 minggu sigoe. Siuroe sigoe bék cit nyék-nyék dah. Tiep uroe lakée meu'ah. Ampôn desya lôn ayah. Ampôn desya lôn ayah. Ampôn desya lôn. Beureugen cit kamoe. 3 minggu sigoe. Watée woe lakoe nyoe seumayang Jumaat. Cok inan momen yang terbaik untuk kita meminta maaf. Woe seumayang Jumaat, tanyoe preh bak pintoe inan, teubuka pintoe, kana tanyoe likot pintoe inan. Ampôn desya lôn ayah. Jumaat nyoe teungoh peumulai ju. Keudeh lakoe dan teukeujot, "Pakon kah kamoe maté?" Ka kuniet ngon até lôn tiep uroe Jumaat meulakée amphon bak tanyoe, tapeuamphon desya lôn ayah. Tanyoe agam bang meunyoe ka item lakée meu'ah inong lagée nyoe bék tabuaya. Cok ju ilée. Nyoe momen-momen payah untuk diulang oh. Tanyoe agam kadang-kadang teuga tabuayang. Amphon desya lôn ayah. Aléh, amphon, amphon. Kupi, kupi, kata kamoe. Eunteuk kupi, nyan cok ilée. Ka peuamphon cit desya lôn. Ha. Ilôn kutem lakée amphon uroe Jumaat bak lakoe lôn Teungku watée woe seumayang Jumaat. Tapi masalah jinoe Teungku lakoe lôn han item jak bak Jumaat. Apa cit nyoe? Ilôn lakoe lôn na Teungku meunyoe ka trok watée Jumaat ka teungeut ih. Cit teugantung nyoe ih. Nyang pagi Teungku. Gen nyoe cit. Gen nyoe bak kakak jarai. Mudah. Watée gob ka woe Jumaat jih kon teungeut. Peugah ju. Ayah hai. Ayah hai. Ah, peuamphon desya lôn. Kon teukeujot dah ya. Pakon kah? Ya. Ka kuniet lam até, ilôn nak tulakée meu'ah bak tanyoe tiep Jumaat, tiep-tiep gob woe Jumaat, tiep-tiep tanyoe woe Jumaat. 3 minggu sigoe, ka kuniet lam até lôn lagée nyan. Bék meusangkot lôn di akhirat, singoh. Nyoe teukeudi meuninggai lôn uroe Kamih 3 minggu nyang na desya lôn ngon tanyoe. Mai tanyoe na jak Jumaat, gob ka abéh iwoe, maka ilôn peugoe tanyoe. Amphon desya lôn. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe kakak item jak Jumaat. Ngon nyan sadar kadang. Lam até, walaupun ipet mata lam até, mari dah. Gét that inoe lôn. Muat ukeue teungoh 'oh kujak dah. Kadang. Tapi kukalon lé teungoh. Nya. Kadang ngon nyan. Tapi meunyoe lakoe tanyoe han item jak-jak Jumaat, Teungku tayue jak Jumaat, jeuet Teungku, jeuet, tapi beuseulo cara yue. Ayah hai jak Jumaat. Tanyoe ka tuha. Oh, ka putéh. Seulama meukawen ngon lôn, asai gohlom na lom teuh bak Jumaat na. Jak bak Jumaat. Alah, awak nyoe, lôn leumoh dak lôn. Oh, lôn sakét dak badan. Kujak intat. Cok saluk seumpom lam grek intat lagi. Hei. Bék awak nyoe peugah bak kamoe meudot-dot. Kamoe agam peugah tak ilap. Jak Jumaat. Ka tuha, hana malée. Nyoe ka uroe Jumaat ka digantung, meuiblih, meucit. Tak riakai meucit trok bak ureuëng, ureuëng-ureuëng ka lagée jén. Namanya lagée nyoe cara awak nyoe peugah kamoe beudôh. Jumaat mak kah? Ka jak kah? Oke, nyan. Jadi kamoe kon, kalau lembut cara kalian, teuadé kamoe. Nyan dong. Tapi kalau keras kalian, payah piléh gigoe. Nyan dong kamoe agam. Kamoe hana payah-payah kamoe. Slow kalian, lebai kami. Keras kalian, tegang kamoe. Bis. Itu ya, jalin tali silaturahmi sabe-sabe geutanyoe, tameugét sabe-sabe geutanyoe, agar kenapa kita bisa hidup bahagia di dunia dan di akhirat nanti. Orang memutuskan tali silaturahmi, mupake sabe-sabe tanyoe, di donya kon udeb hana mangat, trok u akhirat apalagi nantinya. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, poh 11 lewat ka ibu bapak. Jadi, sejam setengah, hampir 2 jam lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit tupeh hati, inoe ulôn lakée meu'ah, bri that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Tameudoa biu nyan tawoe ju na beutakarat lé ka teungoh malam ka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara, wa li jaddina wa li jaddatina, li ustadzina wa li masyaikhina wa li jiranina wa li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asaa ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.